Pulang nganterin jenazah, ada suara si cantik di mana? Cantik. Cantik. Gimana si cantik kok nggak ada? Di hutan lagi, guys. Aduh, mungkin di dalam, cek dulu. Cantik. Nggak ada. Gimana? Kamu tidak bersuara terus-terusan dari tadi, dicari nggak ada, di luar nggak ada, di dalam nggak ada. Pulang nganterin jenazah, guys. Lanjut. Cantik ini mau ikut mungkin. Suka ya sama abang ya, cantik ya. Cinta ya sama abang ya. Abang juga cinta sama kamu. I love you, cantik. Udah dulu abang mau nyetir lah. Jangan berisik, diam aja ya.